Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, Etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, Etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā. Abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Pūrentā pāramī sabbe, sabbe paccekanāyakā, sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jhālītiti jhālitā me, a i u āṃ e svāhā. Buddhasā me buddhasatyā me, Padumuttaro nāma jino, sabbadhammesu cakkhumā. Hito satasahassamhi, kampe uppajji nāyako. Sīvalī ca mahāthero, so Rāhupaccayādinaṃ. Piyo devamanussānaṃ, piyo brāhmaṇamuttamo. Piyo nāgasupaṇṇānaṃ, pīṇindriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃsimo ca me sīsaṃ, nānājāli tisañjaliṃ. Sadevamanussapūjitaṃ, sabbalābhā upentu me. Satthāhaṃ dvāramulhohaṃ, mahādukkhasaṃpito. Mātā me chandadānena, evamāsi sudukkkhitā. Kesesu jijjamānesu, arahattamamāpuni. Devā nāgamanussā ca, paccayānupanenti maṃ. Padumuttara nāmañca, vipassiñca vināyakaṃ. Sampūjayiṃ pamudito, paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena, kammāna vipuluttamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha, vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi, mamatthāya mahāmati. Paccayehi mahāvīro, sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho, gantvā revatamaddasa. Tato jetavanaṃ gantvā, etadagge ṭhapesi maṃ. Revataṃ dassanamattāya, yadāyāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahassehi, saha lokagganāyako. Lābhī naṃ sīvalī aggo, mama sissesu bhikkhavo. Sabbalokahito satthā, kittayi parisāsu maṃ ti. Namo abhisambidhāne yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Namo sammāsambuddhe yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Namo paccekasambuddho yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Namo ānandatthero yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Namo kassapa mahāthero yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Namo sīvalī mahāthero yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Namo sāriputta moggallāne yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Namo aṅgulimāla mahāthero yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Namo sattatiṃsa bodhipakkiyā dhammā cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipādā cattāro sammappadhānā cattāri ariyasaccāni pañcindriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅgāni ariyo aṭṭhaṅgiko maggo buddhamantaṃ ca mantaṃ dhammamantaṃ ca mantaṃ saṅghamantaṃ ca mantaṃ tumhākaṃ sabbarogā sabbadosā sabbantarāyā vinassantu. Yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu paramesvā. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā Sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratthu vippamutto si sabbadhi sambādha paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro virocano maṇḍale uggatejo mārāhugilīcaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyantīti. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabbūho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ. varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyetāpi nopi pahīyeta. Taṃ kissa hetu? Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañhi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhi anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā, idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāreva bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca tvaṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca tvaṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā, moro vāsamakappayītīti. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verādyantarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimhi ceva revato, dakkhiṇe kassapabuddho nirutte ca sumaṅgalo. Pacchime ca sikhibuddho vāyavyā medhaṅkaro, uttare piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro. Paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, acchantarāya sabbete sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatā ca rājacorāriagghi amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca. Etesaṃ ānubhāvena sabbupaddava anekā antarāyāpi vinassantu asesato ti. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virattu vippamutto si sabbadhi sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramāno va rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhāme phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti.